Raws li xyov li cas lauj, ib lub thawv no na koj mus yuav los koj tseem tau them phaj xis, tiam sis peb teb chaws Nplog mas peb txhob cem cem lawv thiab, peb txhob cem cem nom tswv thiab. Muab xav los hais tias peb nom tswv mas hlub peb, tos peb lub teb chaws tsis muaj nyiaj, peb lub teb chaws Nplog tsis vam meej, vim nom tswv hlub pej xeem dhau lawm. Thaum nom tswv hlub pej xeem dhau lawm ces thiaj ua rau lub teb chaws vam meej tsis tau li lawm, thiaj ua rau lub teb chaws muaj nyiaj tsis tau li lawm. Vim qhov hais tias ua cas, piv xam li hais tias teb chaws Amelikas no na, lub thawv no xwb os, mas lawv mus yuav mas lawv tsum raug them se rau lawv thaj npas no. Yuav luag txhua yam khoom li sub ntawd kuv mloog na, piv xam li koj mus yuav kiag qhov khoom no, mas qhov khoom no li 5 dollar xwb, tab sis mas koj yuav tsum tau them li 5 dollar 50 xees los puas li cas na, mas qhov ntawd yog them se, mas cov se no yuav tsum nkag rau lawv thaj npas. Ces thaum zoo li no lawm ces cov nyiaj uas them se them se them se ntawd nkag rau lawv thaj npas lawm. Nws them se ob lwm ib, nws them se ntawm koj cov nyiaj hli uas koj tau ib lub hlis koj raug them se. Dhau ntawm koj them se koj cov nyiaj hli tag lawm koj tseem rov qab los mus yuav khoom, los koj tseem rov qab tau them se thiab ces lawv rau ob yam them se. Ces thaum no lawv cov se no thiaj li nkag los mus rau hauv lawv thaj npas nom tswv ces thiaj tau muab cov nyiaj no coj los mus tsim tej qhov chaw hlub rau cov pluag. Muab hais tias nyob rau Amelikas teb ces cov uas muaj khwv rau cov pluag noj, cov nquag khwv rau cov tub nkeeg noj no los mas. Rau qhov cov nquag ces lawv rau siab khwv ces lawv cov nyiaj lawv muab lov coj mus pub rau cov niag tub nkeeg nyob tom tej kev nyob tsev, ub no tsis muaj ub no xiam hoob qhab. Ces lawv muab cov nyiaj no lov coj mus rau lawv thaj npas ces lawv thaj npas coj tuaj them rau cov tub nkeeg, them rau cov lov tes lov taw, them rau cov dig muag lov ceg, rau cov uas tsis muaj lub neej ua no los mas rau cov tub nkeeg noj ces yog li ntawd ntau tsav ntau yam. Ces peb lub teb chaws Nplog ces nws tsis muaj li ntawd, peb mus yuav khoom ces yam no yog 5000 kib ces koj them 5000 xwb, tej thaum koj tseem mus thov lawv ua 4500 thiab. No na ces peb txhua txhua yam ces peb cov nyiaj peb tau tom ua nim no hauj lwm los 100 percent yeej tsis poob se ib qho hlo li. Piv xam li hais tias yog peb tau li 3 lab kib los yeej tau 3 lab kib tiag tiag. Peb tau li 100 lab los peb tau 100 lab kib tiag tiag, peb tsis tau them se qhov twg hlo li. Ces qhov no yog ib qho ua rau peb tsis paub hais tias teb chaws Amelikas kev siv nyiaj loj npaum cas, peb pheej xav hais tias zoo nkaus li Nplog teb koj khwv ib lub hlis no koj twb tau 100 lab, 100 lab rau Nplog teb mas peb noj tsis tas pw peb lub xyoo noj. Tsis yog li ntawd, tas tiam neej peb lub neej khwv ib xyoo no twb tsis tau 4000 li lawv, ib lub hlis tau 4000 tab sis lawv raug them se ntau dhau lawm. Ces thaum zoo li no ces lawv yeej muaj nyiaj lawm mas lawv muaj na, tab sis mas lawv kuj yuav npaj rau lawv lub neej kam noj kev nyob kam noj kev haus, lawv kuj yuav npaj rau lawv lub neej thiab. Ces peb cov niam cov txiv tuaj txog ces peb pheej chim hais tias lawv tsis coj peb mus ncig ub ncig no mas xav pom li ub li no, tej nyab ntxhais vauv yeej tsis coj mus ncig kiag mas chim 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 chim. Hais rau nej paub hais tias tsis yooj yim li siab xav na mog, es txhob tu siab. Lawv lub neej lawv khwv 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 tej me tub me nyuam ntshaw khoom noj, niam ntshaw ib lub tsheb, txiv ntshaw ib lub nkoj, twb tsis khub yuav tag nrho, tab sis koj tuaj txog ntua lawv cia muab coj mus xoob kiag rau koj tas ib ob peb plaub tsib rau xya yim kaum txhiab ua yam ib ntxeev tes xwb tsis muaj qab hau dab tsi, lawv rov qab los mus tsoo hauj lwm company tsheej qas li plaub tsib lub xyoos mas rov qab tau qhov nyuag nqi ntawd. Koj tuaj ib lub hlis xwb ua rau lawv txom nyem thiab lawv poob peev, ua rau lawv txoj kev khwv rub lub luag hauj lwm, rub lub nra, rub qhov nuj nqis ntawd rau lawv yam qis kawg twb yog peb lub xyoos tom ntej. Koj tuaj ib lub hlis koj rov qab na mas ua rau lawv nyob nuj nqis, koj cov nuj nqis ntawd na, lawv tau them koj cov nuj nqis, cov nuj nqis uas lawv muab rau koj noj ntawd lawm na, lawv los rov qab los mus nyob koj cov nuj nqis yam lus kawg mas peb lub xyoos ntev mas tseem tshaj ntawd thiab thiaj rov qab npaj tau. Mas yog li no yog ib qho uas nyuaj heev rau cov niam txiv kwv tij neej tsa teb chaws Amelikas no. Thaum lawv coj koj mus lawv xiam lub sij hawm yuav tu ncua lawv txoj hauj lwm thiab lawv tseem coj koj mus siv nyiaj siv txiaj tod thiab no ces tej thaum peb cov niam cov txiv rau Amelikas teb no nej cov tub nyab ntxhais vauv ua tsis tau li nej lub siab xav no los zam lub txim pub rau lawv no mog, zam txim tiag tiag. Muab hais los txog lawm peb nyob rau teb chaws Nplog lawv los txog tim peb, peb twb tsis khuv coj lawv mus noj tau ib pluas mov, twb tsis khuv coj lawv mus ncig tau ib hnub ib ruam los nyiaj ob ruam los nyiaj, lawv tseem them nyiaj rau peb tib si mas peb twb tsis tshua xav mus, lawv yuav rau peb noj xwb mas tseem yuav kom lawv muab nqi tsheb tuaj rau peb tib si mas peb mam li mus noj lawv pluas mov thiab.